안녕하십니까. Mlibanji nonse. 하나님의 은혜로 우리 이런 귀한 집회를 가질 수 얼마나 감사한지 모르겠습니다. Ndinothokoza kuti mwa chisomo cha Mulungu tilinso ndi msonkhano umenewu. 하나님은 항상 우리를 보면 하시고 싶은 말씀들이 많습니다. Mulungu akationa ali ndi mawu ambiri amene afuna kuti alankhule nafe. 신앙이란 건 Moyo wauzimu ndi chinthu chophweka. 우리가 하나님의 마음을 잘 몰라 우리 생각을 따라서 해서 거기서 일어나는 문제들이 많습니다. Kwa pali mavuto ambiri ife malo motsatira mawu a Mulungu timatsatira maganizo athu. 정확하게 하나님의 마음을 Komano tikaona bwinobwino mtima wa Mulungu, 마음을 따르면 정말 쉽게 신앙의 모든 걸 이룰 수가 있습니다. ndi kutsatira mtimawo chilichonse moyo wauzimu chimakwaniritsidwa mophweka. 오늘도 그 부분에 대해서 창세기 40장에 있는 말씀을 Ndiye lero pa nkhani imene tiwerenga Genesis chapter 40. 창세기 40장 1절 Tiwerenga Genesis chapter 40 verse 1. Chondetsekulani Genesis chapter 40. 그 후에 애굽왕의 술 맡은 자와 뜻 굽는 자가 그 주 애굽왕에게 범죄한지라. Ndipo panali zitapita izi wopereka chikho wa mfumu ya Igupto ndi wophika mkate wake anachimwira mbuye wawo mfumu ya Igupto. 관원장과 술 맡은 관원장과 뜻 굽는 관원장이. Ndipo Farao anakwiyira akulu ake awiriwo, wamkulu wopereka chikho ndi wamkulu wophika mkate. 그들을 시위대장 집 안에 있는 옥에 가두니까 요셉의. Ndipo anayika iwo asungidwe m'nyumba ya akazembe wa alonda kaidi omwe anamangidwa Yosefe. 시위대장이 요셉으로 그들에게 수종하게 하며 요셉이 그들을 숨겼더라. 그들이 갇힌 지. Ndipo kazembe wa alonda anapereka iwo kwa Yosefe, ndipo iye anawatumikira iwo, ndipo anakhala nthawi mosungidwamo. 자와 뜻 굽는 자 두 사람이 하룻밤에 꿈을 꾸니 각기 몽조가. Ndipo analota maloto onse awiri, yense loto lake usiku umodzi, yense monga mwa kumasulira kwa loto lake. Wopereka chikho ndi wophika mkate wa mfumu ya Igupto amene anamangidwa mkaidi. Ndipo Yosefe analowa kwa iwo mmawa nawaona iwo, taonani anali Oziya. 자기와 함께 갇힌 바로에 가는 자에게 묻되 당신들이 오늘 어찌하여 근심 피친다. Ndipo anafunsa akulu a Farao osungidwa naye m'nyumba ya mbuye kuti nkhope zanu zagwa bwanji lero. 꿈을 꾸었으나 이를 해석할 자가 없도다. 요셉이 그들에게 이르되 해석은 하나님 있지 아니하니까 청컨대 내게. Ndipo iwo anati kwa iye, ife talota maloto ndipo tilibe wotimasulira. Ndipo Yosefe anati kwa iwo, kodi muli kumasulira maloto sindiye Mulungu? 같은 거 아니 그 꿈을 요셉에게 말하여 가로되 내가 꿈에 보니 내 앞에 포도나무가 있는데. Ndipo wopereka chikho wamkulu anafotokozera Yosefe loto lake nati kwa iye, mkulota kwanga taona mpesa unali pamaso panga. 싹이 나서 꽃이 피고 포도송이가 익었고. Ndipo mpesamo munali nthambi zitatu, ndipo unali wonga unaphuka, ndipo maluwa ake anaphuka nabala matsamvu ake mpesa zakucha. Ndipo chikho cha Farao chinali m'dzanja langa. Ndipo ndinatenga mpesa ndi kufinyira m'chikho cha Farao ndi kupereka chikho m'dzanja la Farao. 그에게 이르되 그 해손이 이러하니 세 가지는 사흘이라. Ndipo Yosefe anati kwa iye, kumasulira kwake ndi uwu, nthambi zitatu ndizo masiku atatu. 진직을 회복하리니 당신이 이왕에 술 맡은 자가 되었을 때 하던 것 같이 바로의 자는 그 손에 받들게 되리니. Akali masiku atatu Farao adzatukula mutu wako nadzabwezera iwe ntchito yako, ndipo udzapereka chikho cha Farao m'dzanja lake monga kale lomwe mmene unali wopereka chikho chake. 내 사정을 바르게 보하여 이 집에 나를 건져내소서. Koma ndikumbukire ine mmene kudzakhala bwino ndi iwe, ndipo undichitiretu ine kukoma mtima, nunditchule ine kwa Farao, nunditulutse ine m'nyumbamo. Chifukwa kuti ndinabedwa ndithu m'dziko la Abeli, ndiponso pano sindinachite kanthu kakundiyikira ine m'dzenjemo. 머리에 있고 Pamene wophika mkate anaona kuti kumasulira kwake kunali kwabwino, iye anati kwa Yosefe, inenso ndinali kulota, ndipo taonani mashero atatu a mikate yoyera anali pamutu panga. 머리에 강주된 그것을 먹고 Mlishero lapamwamba munali mikate ya Farao ya mitundumitundu, ndipo mbalame zinadya ya mlishero lapamutu panga. 요셉 대도에 가도 그 해손이 이러하니 세 강주된 Ndipo Yosefe anayankha nati, kumasulira kwake ndi uku, malishero atatu ndiwo masiku atatu. 사흘 안에 바로 당신의 머리를 끊고 당신의 나무에 달리니 새들이 당신의 고기를 뜯어먹으리. Akali masiku atatu Farao adzakweza mutu wako ndi kuwuchotsa nadzakupachika iwe pamtengo, ndipo mbalame zidzadya mnofu wako. 제3일은 바로의 탄이라. 바로가 모든 신하루에 잔치할 때에 술 맡은 간장과 뜻 굽는 간장으로 머리를 그 신하 중에 들게 하라.
ndipo panali tsiku lachitatu ndilo tsiku lakubadwa kwake kwa farao. Iye anakonzera anyamata ake madyerero, ndipo anakweza mutu wa wopereka chikho wamkulu ndi mutu wa wophika mkate wamkulu pakati pa anyamata ake. Ndipo anabwezanso wopereka chikho ku ntchito yake, ndipo iye anapereka chikho m'manja a farao. 해석한같이 되었으나 Koma anapachika wophika mkate wamkulu monga Yosefe anawamasulira. 요셉을 기억지 않고 이제 Koma wopereka chikho wamkulu sanakumbukire Yosefe, koma anamuyiwala. 우리가 신앙을 하는데 신앙의 기본은 성경을 중심으로 신앙을 합니다. Moyo wa uzimu choyambirira ndi kukhala moyo wa uzimu molingana ndi Baibulo. 말씀입니다. Baibulo ndi mawu a Mulungu. 성경에 있는 하나님의 말씀을 우리가 읽고 Kawerenga mawu a Mulungu Bible, 그래서 말씀하시는 그 의미를 정확하게 알아서 ukadziwanso tanthauzo la mawu bwinobwino, 합을 같이 하게 되면 ndiye mitima yathu ikalumikizika ndi tanthauzolo, 그대로 우리가 정말 복을 받고 은혜를 입을 수가 있습니다. ndiye monga Mulungu anakonzekera tikhozokhala anthu odalitsika ndi kulandira chisomo. 인간적인 고정관념을 가지고 성경을 읽으면 chifukwa ndife anthu tili maganizo okhazikika, ndiye tikamawerenga Baibulo ndi maganizo amenewo, 지정한 뜻하고 다른 방법으로 나가게 됩니다. ngakhale ndi Baibulo limene tikuwerenga, komano mtima wathu ukhoza kuyendera mosiyana ndi chitsogozo cha Mulungu. 감고 만난 자 이야기를 했으면 누가 보고 nthawi yapitayi tinalankhula nkhani yochokera ku buku la Luka za munthu amene anagwa m'manja achifwamba. Tinaona amene munthu anagwa m'manja achifwamba anapulumutsidwira. 우리에게 하시고자 하는 이야기인데 Ndilo chofunikira zedi Bible ndi chimene Mulungu afuna kuti atiuze. 우리를 죄에서 건져내기 위해서 인간의 도움이나 노력이 전혀 없이 예수 그리스도의 피로 우리를 죄를 사는 그 일을 계획하셨습니다. And for God to deliver us out from sin without the help and the work of man whatsoever, only by the blood of Jesus Christ. Lero Mulungu pofuna kutipulumutsa ife ku tchimo kopanda ntchito kapena thandizo la munthu, ndi mwazi wa Yesu Khristu yekha Mulungu afuna kuti atipulumutse. 마음을 받도록 모함하기 위하여 계획을 세우신 것입니다. And therefore God set up all the plans so that he would Mulungu anapanga chiganizo kuti adzatumiza Yesu Khristu kuti anthu machimo awo akhululukidwe pamene Yesu adzafe pa mtanda. 하는 생각 차이가 뭐냐 하면 Komano kusiyana kwa maganizo a munthu ndi maganizo a Mulungu nkotani? 인간에게 예수님이 오셔서 십자가에 못 우리 죄를 사해 주시는 일을 하실 때에 그 전에 해야 할 일이 하나 있었습니다. and so God was doing the work of sending Jesus to die on the cross to forgive our sins, but there was one thing Mulungu amapanga ntchito kuti atumize Yesu Khristu adzafe chifukwa cha anthu machimo awo, komano chisanachitike izi panali chinthu choti chichitidwe. Yesu anapachikidwa chifukwa cha machimo 그래서 athu. 우리 죄를 십자가에 못 박혀 죽으셨는데 Anapachikidwa chifukwa cha machimo athu. 우리가 진짜 죄인인가 아닌 그 사실을 깨닫지 못하면 Koma ngati sidazindikire ngati tili ochimwa kapena ayi, 근데 뭐 그래 kuti ine ndilibe machimo ndiye lophiro lake nchani, 숙지 kodi ndizachani kuti anapachikidwa. 밖에 없습니다. Umu ndi mmene zingakhalire njira yake. 하나님은 예수님을 보내 우리 죄를 사하는 것도 중요하지만 Ifake Mulungu kunali kofunikira kuti atumize Yesu Khristu kuti adzatipulumutse ku machimo athu. 많다는 사실을 깨우치기 위하여 Koma kuti tikazindikire kuti tili ndi machimo ambiri, 인간에게 십계명이라는 율법을 주셨습니다. Mulungu anapereka malamulo 10 kwa 그런데 munthu. 하나님은 인간에게 뭐라고 말씀하시냐면 Kenaka Mulungu anati chani kwa munthu? 출애굽기 19장에서 너희가 내 말을 잘 듣고 따라 행하면 Mu Exodo 19 ngati ukamvera ndi kuchita bwinobwino mawu anga, 제사장이 되리라 그랬어요. udzakhala odalitsika ndipo udzakhala mtundu wachifumu. 인간들은 그 십계명을 율법을 지키려 노력을 했는데 Choncho anthu ofe kuyesetsa kusunga malamulo, 아무리 지켜도 온전히 지켜도 한 명도 없고 다 죄를 지었습니다. komano olo munthu atayesetsa kusunga malamulo palibe amene anasungapo onse, ngakhale mmodzi sadapezeke. 그래서 죄를 지은 죄인인 걸 깨닫게 하고 Choncho cholinga cha Mulungu choti ife tikazindikire kuti ndife ochimwa. 예수님 십자가의 피로 우리 죄를 사했다. 그래서 믿음으로 받아들이면 구원받도록 그렇게 했습니다. and once we realize that we're sinners by the
ndiye tikazindikira kuti ndife ochimwa ndi mwazi wa Yesu Khristu machimo athu akhoza kutsukidwa umu ndimene tingapulumutsidwire. 인간 존재는 사단이 인간 속에 역사해서 Komano munthu sali yekha pali ntchito ya satana pa munthu. 하나님이 우리 죄를 깨닫도록 십계명을 그걸 지켜보니까 안 지켜지는 거예요. Lero mulungu anapereka malamulo tele kwa munthu kuti awasunge komano munthu sadakwanitse kuwasunga. 죄가 있고 또 이제 율법을 지키려도 안 되는 거예요. Lero munthu amapanga tchimo kenaka kuyesetsa kuti atsatire chilamulo kumangolepherabe. 착하게 살아야 해서 우리가 뭐 착하게 안 되니까 불가능한데. Lero kuyesetsa kuti munthu asachimwe kumetsa kuti apange zabwino komano zosatheka kwa munthu. 살지 못 죄를 지었기 때문에 이제 하나님은 예수님은 우리 죄를 사하게 했는데. Lefode munthu analephera kukhala monga mwa mawu a mulungu kuti akhale wopanda kusapanga tchimo chifukwa yake mulungu anatiuza Yesu Khristu. Lero munthu ali ndi chidziwitso kuti Yesu anapachikidwa. 십자가의 문제로 십자가로 내 죄가 사함 받으려고 생각하는 것 한다. 그렇게 하면서도 율법을 지켜야 한다는 그런 고정관념 속에 있어서 Lero anthu amamvetsetsa lina kuti inde Yesu Khristu anapachikidwa chifukwa cha machimo athu komabe amakhazikika lina kuti ayesese kusunga malamulo. 내가 죄이구나 하는 깨닫고는 이제는 율법을 지켜서는 죄를 해결할 수 없으니까 예수님 앞에 죄 사함 받도록 그렇게 했는데 Koma chilamulo chilambira kuti chikatizindikitsa kuti ndife anthu ochimwa pamene talephera kuchisunga tizindikire kuti ndife ochimwa. 마음을 모아가지고 열심히 율법을 지켜서 하나님 기쁘게 하려고 한다면 그쪽으로 많이 기울여 있는 거예요. Komano satana wapanikiza mtima wa munthu kuti aziti iye ayenera kusunga lamulo tisunge chilamulo. 어제 저녁에 우리가 강도 만난 자 이야기를 할 때 바로 그 부분을 성경이 얘기합니다. Lero dzulo pamene timalankhula za munthu amene analankhula manja achifwamba ndi pamene timalankhula za Baibulo tsopano. Wachilamulo wina anabwera kudzamuyesa Yesu. Mphunzitsi ndichite chiyani kuti ndipeze moyo wosatha. 그래서 율법이 무엇이라 기록되면 어떻게 읽느냐? Ndipo Yesu anati chilamulo mulembedwa chiyani ndipo uwerenga bwanji. 율법은 우리 인간을 지키고 복을 받으라고 준 게 아닙니다. Chilamulo sidapasidwe kwa munthu kuti asunge kuti akadalitsike. 깨닫게 하기 위해서 율법을 줬습니다. Koma chilamulo chinapasidwa kwa ife kuti kudzera mchilamulo munthu akazindikire kuti ndi ochimwa. 율법으로 우리는 깨끗하게 될 수 없기 때문에 바로 예수님 앞에 피로 죄 사함을 받아야 합니다. Tikazindikira uchimo kudzera mchilamulo timazindikira kuti singakhale anthu olungama chifukwa cha chilamulo kenaka timabwera kwa Yesu. 복을 주겠다. Mulungu anena kuti munthu akazasunga malamulo onse azakhala odalitsika. Ndiye mulungu akuti ngati sungasunge uzakhala otembereredwa. Ndipo munthu akuyesa kusunga chilamulo ndikulephera. Ndikuyesanso kuti asunge kulepheranso. 죄인이 될 Lero munthu anakhala ochimwa yekha. 그러면 Ngati zili choncho 내가 죄를 지었는데 율법이 내 죄를 씻어줘요? 없습니다. 율법에서 벗어나서 kopanda chilamulo 예수님 앞에 나가서 죄 사함을 받아야 합니다. muyenera kubwera kwa Yesu Khristu kuti mukalande chikhululuko cha machimo. 율법을 지키려고 십계명을 지킬 발버둥 치고 있습니다. Komano anthu akuvutikabe kuti asunge malamulo teni. 그걸 이제 예수님은 율법사에 가르치죠. Lero izi zimene Yesu amafuna aphunzitse wa chilamuloyo. 율법에 무엇이라 기록되는지 어떻게 해요? Kodi mchilamulo mulembedwa chiyani ndipo iwe umawerenga bwanji. 율법을 지을 때 율법을 지켜 우리를 복을 받으라고 주신 건 아닙니다. Mulungu sadapereke chilamulo kuti tikadalitsike ndi chilamulo. 우리가 율법을 거스리고 죄를 짓고 아셨습니다. Asanapereke malamulo mulungu amadziwa kuti tidzaphwanya malamulowa. 우리는 율법을 어긴 사람들. Ndife anthu amene tinaphwanya kale chilamulocho. 여기서 아무리 율법을 지켜도 우리가 선해지거나 깨끗해지지 않습니다. Choncho titayesetsa chotani kusunga chilamulo sichingathe kutiyeretsa. 꽉 잡혀서 율법 지키려 애를 쓰는 겁니다. Koma tinakhazikika kuchilamulo kuyesetsa ndi mphamvu kuti tisunge chilamulocho. 어제 제가 안식일에 대한 이야기를 했는데 Lero dzulo tinalankhulanso za tsiku la Sabata. 안식이라는 것은 엿새만 내 모든 일하고 제치를
안식 하나님 여호와의 안식이 아무 일도 하지 마라 그랬어요. kuti kwa masiku 6 ukhozogwira ntchito kenaka tsiku la 7 umapumula sugwira ntchito. 동안 무시 부지런히 일하고 막 무거운 짐을 호통하고 종들이 고생을 합니다. lero kwa masiku 6 umagwira ntchito molimbika kutenga katundu wolemetsa kumavutika. 그러면 이제 우리 하루 시작이 0시부터 이제 시작이 되지요. lero tsiku likuyamba pa 0 o'clock. 옛날에는 성경에는 저녁 해질 때부터 하루가 시작됩니다. komano kalekale m'baibulo tsiku limayamba pamene dzuwa likulowa. 토요일입니다. lero tsiku la sabata ndiloweruka. 금요일 저녁 해가 지면 안식입니다. tsiku la sabata limayamba lachisanu pamene dzuwa likulowa. 율법에 대한 이야기를 해봅시다. 안식일을 기억하여 그날을 거룩하게 지켜라. muzakumbukire sabata kulisulika loyeretsedwa. 하면서 내 모든 일을 하고 muzagwire ntchito zanu zonse masiku 6. 제7일 너희 하나님 여호와의 안식일 아무 일도 하지 ndipo tsiku la 7 li sabata la ambuye musadzagwire ntchito. 남편이나 여종이나 내 문안 객이라도 일하라. antchito anu amuna antchito anu akazi ngakhale alendo anu ngakhale wongowedutsa mdzikolo asagwire ntchito. 자 이제 그 이야기를 실제로 들어가 봅시다. lero tilowe mawu amenewa tsopano. 어떤 종이 무거운 짐을 저 끙끙하면서 갑니다. pali wantchito amene akugwira ntchito molimbika wasitsa zikatundu zake kuti ndatopa ine ndathodwa ndatopa. 이제 이 짐을 벗냐? kodi ineyo ndipumula liti nditsitsa liti chikatundu chimenechi. ndaona dzuwa likulowa lero ndi chani kodi lachisanu. 자 저 해만 넘어가면 토요일 dzuwa likangolowa ndiye kuti basi ndi sabata. 내 짐을 벗고 ndikhoza kutsitsa katundu wanga. 해야 빨리 dzuwa talowa dzuwa chikulemera tachita changu ulowe dzuwa. 그가 해가 있는 lero pali dzuwa. 이렇게 이 lero dzuwa limaonekera kenaka limalowa 탁 산에 kenaka ndikungoloweratu lonse. kenaka tsiku la sabata panopo ndichotsa katundu wanga ziphinjo zanga. limene ndiye tsiku la sabata. 여러분 koma lochosakira sanchakuti aliyense. 예수님이 yesu anati chani? 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. idzani kwa ine nonse akulema ndakuthodwa ndipo ine ndidzakupumulitsani. anati 누가 그랬어요? 누가요? 누구요? yesu 예수님이요? 안식일이 그랬다. sabata ndichoncho 맞습니까? 안식일이 그렇게 말하는 거예요. tsiku la sabata limatero. 무거운 짐진 자들아 nonse amene nonse olema ndi othodwa bwerani kwa ine 내가 너희를 쉬게 하리라. ndidzakupumulitsani. 안식일이 izi zimene sabata limanena zikutanthauza chani? 예수님이 그렇게 하실 걸 예표로 보여주는 것이 옳습니다. ichi nchionetsero lena kuti yesu adzapanga ntchitidwe umenewu. 골로새서 2장에 대한 이야기를 했는데 lero dzona lankhula za kolose chapter 2. 이 설명하는 골로새서 2장에 나옵니다. kwa kolose chapter 2 akufotokoza izi momveka bwino. 2장에 뭐라고 된 제가 읽어보겠습니다. akolose chapter 2 2장 16절에 chapter 2 verse 16. 이게 나오네요. 그러므로 먹고 마시는 것과 절기나 월삭이나 안식일을 인하여 누구든 너희를 chifukwa yake munthu wina aliyense asakuweruzeni inu chakudya kapena chakumwa kapena nkunena tsiku la chikondwerero kapena tsiku lokhala mwezi kapena tsiku la sabata. 장래일의 그림자이나 몸은 그리스도의 것이. ndizo mthunzi wazi zili mkudzazo koma thupi ndi la khristu. 이건 예수님의 그림자라는 거예요. uyu ndi mthunzi wa yesu. 예수님 뭐라고 yesu anati chani? 수고하고 무거운 짐진 자들 다 내게로 와, 내가 너희를 쉬게 하리라. idzani kwa ine inu nonse akulema ndakuthodwa ine ndidzakupumulitsani. 안식일의 실체는 예수님이십니다. lero sabata lelileli ndiye yesu. amen. 예수님의 그 모든 짐을 내려놓게 됩니다. pamaso pa yesu tikhoza kukasiya ziphinjo zathu zonse. 저는 정말 죄를 많이 지었어요. ndinapanga machimo ambiri zedi pepani kuti ndikuwuzani izi. 저는 너무 어릴 때 가난했습니다. 배가 고팠습니다. pamene ndinali wachipere ndinali osauka kwambiri ndipo ndinali wanjala kwambiri. 갈때 ndiye pamene 친구랑 사살 미밭에 기에 가서 미련 밑에 좀 뽑습니다. 그래서 싸가지고 가서 품고 lero timwamba tirigu kenaka kuyika pamtima pathu kuthawira ku phiri. ndiye tinayamba kuwotcha tsopano kuwotcha pamoto paja. 미리 새카맣게 lero
tiri kuja makhauti wapya tsopano ndi moto uja kenaka timapuku taonera kuti gaga achoke 비비면 껍질이 벗기지 ndiyopeza 않네. kuti gaga esa amachoka nde timauputa kuti tsopano gaga wachoka patsala kanthanga kokha 그것보다 맛있는 palibe chinthu chokometsetsa koposa chimene chimdziko lapansi chokoma kwambiri 내가 하도 그게 먹고 싶어서 ndere mafuna ndidye zimenezi kwambiri 지난해 chaka ichichi 원래죠. osati kalekale yayi 이게 누가 밀을 진짜 구해왔어. wina wake anabweretsa tirigu ameneyi 그래서 이쪽 저산 밑에 ndeno pansi pa phiripo 성학생들하고 불을 피워놓고 구웠어요. ndeno ndazibutsa tilambaso kuwocha kubulitsa tirigu ameneyi 껍질에서 kenaka tinachotsa gaga uja ndikuwuzira kenaka tinadya 그때 마음하고 마다가 전혀 달랐어. lero sisidamvekenso zokoma ngati kale 그 도둑질한 떡이 맛있다 하느냐 말이야. 그 말이야. lavapo kuti mkate wakuba umakhala wokoma zedi mwina thandizo lake ndi limenelo 맛있는 게 없으니 그게 그렇게 맛있어. koma anthu amene tinalibe chakudya ndi zinali zokoma 그냥 kwambiri 도둑질하고 감을 따먹고 사과를 이런 도둑질을 했는데 munjira imeneyoyo ndimaba zinthu zambiri ngati maapozi 도둑질한 이 죄를 용서해 달라고 기도했어요. ndipo limapemphera kuti tchimo lakuba likhululukidwe 성경은 뭐라고 koma 말해? zimene baibulo limanena nchakuti 예수 피로 씻어졌다. kuti machimo atsukidwa ndi mwazi wa yesu 그걸 믿지 koma 못하고 nosimakhulupirira zimenezo 죄를 용서해 달라고만 계속 ndiye limangopemphabe chonde likhululukire tchimo langa 나중에 알고 koma kenaka 보니까 ndazindikira 로마 3장 23절에 모든 사람 죄를 범하여서 하나님의 영광 이르지 못하고 maloma 3:23 pakuti osanachimwa anapereka pa ulemerero wa mulungu 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 ndipo ayesedwa olungama kwa ulere ndi chisomo chake 하나님의 은혜로 chisomo cha mulungu 아무 대가가 없이 값 없이 kwa ulere kopanda mphotho iliyonse 뭐 오히려 kuyesedwa olungama izi zimene mulungu akunena zimene zitani mulungu akutero amen 아멘. 하나님이 우리 어렵다는 거예요. mulungu akuti ndife olungamitsidwa 하나님은 공의로운 재판장이기 ndipo mulungu 때문에 ndiye oweruza olungama 죄인을 절대 어렵다고 못 하십니다. sangamcha munthu wochimwa kuti ndi olungama 하나님은 우리 죄가 십자가에 씻어진 것 보고 mulungu anaona kuti machimo athu anatsukidwa pa mtanda 어렵다고 kenaka nkutiuza kuti 하셨고 ndife anthu olungama ile 나하고 ndi inunso 여러분하고 안 믿는 사람 kupatula amene sakukhulupirira 우리 보고 어렵다고 하셨어요. akutiuza kuti ndinu olungama 그런 amene 말을 sakukhulupirira zopanda pake 하나님 나를 어렵다고 mulungu ati 하셨는데 ndalungamitsidwa 얘는 진짜 mwazi wa yesu watsuka tchimo langa machimo anga achoka 그렇게 쉬운 거예요. 그걸 믿는 거예요. umu ndi mmene zilili pokhulupirira zimenezi koma anthu sadziwa zimenezi ndeno wachilamula kuti chani 내가 무엇을 해야 kodi ndichite chiyani kuti ndikalowe moyo wosatha 율법에 무엇을 기록되고 kodi mnalembedwa chani chilamulo ndipo uwerenga bwanji chilamulo chimati chani 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다 주는 uzikonda ambuye mulungu wako ndi moyo wako wonse chuma chako chonse mtima wako wonse komanso uzikonda mnansi wako monga iwe mwini 한번 제가 됐어요. tsiku lino limwerenga baibulo 하루에 이제 저는 시간 계산을 합니다. nawerengera nthawi tsiku lililonse 제가 하루에 평균 요즘 안 그래도 옛날에는 하루에 평균 자동차 안에서 2시간 있었어요. ndeno osati masiku awawa komano ndimatha kukhala maola awiri galimoto 1년 동안 달린 자동차 마일하고 ndiye ndinaona amene galimoto yanga inayendera mtunda wake kwa chaka chimodzi 고속도로 많이 달리는 편이니까 고속도로는 평균 100km가 넘지요. 지방 도로하고 전부 계산하면 약 평균 한 70km쯤 돼요. 그래서 이제 평균 속도하고 70 시속을 평균 시속을 70을 내니까 So when I divided the distance traveled by the 70 kilometers an hour, 그 나중에 나오는 결과 1시간 이제 50 몇 분 약 2시간이 나오더라고요. came out to about 1 hour and 50 some minutes, about 2 hours a day in the car.
그래서 내가 자동차 안에 매일 하루에 2시간 가까이 있는 거예요. ndilo tsiku lililonse limakhala maola awiri mgalimoto 자동차 안에 일을 하려면은 ndiye likafuna kugwira ntchito lili mgalimotomo 우리 교회 저를 운전하는 분을 선정해 줬는데 chachi chilasalika munthu wina kuti azindiyendetsa 보고 싶다. ndiye limafuna driver awina osiyana ndi ameneyo 목회자가 내 운전을 했으면 ndikanakhala ndi m'busa kuti akuyendetsa galimoto 자동차 안에 성경 이야기도 하고 그 다음에 의논도 하고 일도 하고 전화도 하고 쓸 수가 있겠다. pamene tili galimoto tikhoza kuyambirana tikhoza kulankhula za galimoto tikhoza za bible tikhoza kuyimbira anthu mafoni 제 조카 박영준 목사였습니다. lero panali m'bale wake amenenso aliso m'busa jonathan 사역을 하다 어린다 못하고 ndiye amatumikira ku new york komana anali mnyengo zovuta 개척하는데 굉장히 어려운 ndiye anakatsekula mpingo ku canada komano nyengo yake inali yovuta ndiye ndinamuyimbira foni 하니까 내가 우리 저 영주야하고 반말하는데 ndiye chifukwa ndi m'bale wake ndimangopitana kuti yanjo 좀 나와. namuza kuti tabwera ku korea ukhoza kuphunzira za moyo wauzimu 내차 운전. komanso ukhoza umandiyendetsa galimoto langa zimene ndinamuuza 근데 박영준 목사는 그때 굉장히 스스했다. lero nthawi imene abusa yonju anali wokhumudwa 나를 이제 목회를 그만씩 운전자 시키는 거야. kuti asimuzandipanga kuti liphunzire za utumiki komano lizangokhala driver ndiye anakhumudwa kuti abasisileso m'busa 올 때 아들 보야 아빠 목사 아니다. ndiye atafika anauza mwana wake unena kuti abambo ako si m'busaso nati azabwino kukhala m'busa mwanayo amatero ndi azabwino kukhala m'busa 헌금 많이 chifukwa chani ndi umapeza chopereka chambiri ndi anali wodabwa 목사들이 돈밖에 못. kuti mwana wa m'busa yamangosamala za ndalama basi 그래 여기 와서 있는 동안에 ndiyeno anabwera nthawi imene anali kunoko 이제 박영준 목사가 우리 같이 있으면서 마음이 흐르면서 진짜 귀한 하나님 일꾼이 된 거예요. pamene abusa yonju anali kuno mtima athu inayenderana limodzi ndi kugwira limodzi ntchito ya mawu a 내가 mulungu 그때 여수에 갔었는데 nthawi imene inapita ku yosu 이제 밤에 잠잘 저는 못 자거나 막 이제 정신 먹고 사모님들에게 성경 공부를 해야 하는데 ndeno usiku wapitawo sindinagonezedi ifake madzulo ake ndinali ndi mkumano ndi azimayi komano linamba kuwodzera nthawi imene limacheza ndi azimayi 쉬고 싶다. ndi amene limacheza ndi azimayi busa nauza kuti ndipumulekaye ndanati palibe vuto kapumuleni 네가 좀 와서 한 30분 성경 얘기. ndenauza busa yonju kuti bwanji tachezerana azimayi busawa 기대가 머리를 벽에 받치고 이제 졸라고 폼을 잡고 ndeni 있는 거예요. ndeni mangotsamira khoma kenaka mangowodzera amenepo 목사가 이야기했는데 kenaka abusa yonju pake anayamba kulankhula lalodabwa kwambiri chani 너무 실력적이야. amalankhula zinthu za uzimu zotero 강유 목사 여기 와서 있는 동안에 lero pamene abusa anali pano zinali zodabwitsa 와서 1년 가까이 있으면 ndi pamene anali pano kwa chaka chimodzi 3단 가방을 가져왔는데 anabweretsa zikwama zikuluzikulu 볼 시간이 없이 analibe nthawi yonena kuti akhoza kuyika kukonzanso zovala zake 샤워하고 ndena amatha kungo kukasamba kupita kukagona mawa kukacha kumabwereranso usiku kuchipinda kwawo analibe nthawi 또 교제하고 ndeno masana onse amangokhala nthawiyo santhula baibulo kuyanjana ndi anthu ndeno mtima mwake anali osunthika 뭘 받느냐 chimene adaona nchakuti 우리 속에 흐르는 하나님의 역사를 본 거예요. anaona ntchito ya mulungu imene kuyenderera mkati 만약 mwathu 여러분들이 성경에서 하나님의 역사를 보면 ukaona ntchito ya mulungu m'baibulo 여러분의 모든 문제를 하나님을 의존해서 해결해야 합니다. ndiye kuti ukhoza kusamala mafuta ako onse kudalira pa 성경을 읽어도 mulungu 하나님의 마음을 정확히 모르면 komano ukalinga baibulo posazindikira mtima wa mulungu 내가 하는 일하고 하나님이 하는 비교가 되겠습니까? chimene ukuchita chosafaniziridwa ndi chimene mulungu akuchita singafanizire 대부분 자기가 뭘 잘하고 자기가 잘 komano anthu ambiri amagaza kuti achite bwino apange zabwino 그래서 뭐 11조 좀 ngati andikapereka chakhumi chambiri 하면 ndikalankhula bwino zedi kuti muli bwanja ndi amakhala osayika zimenezo 죄를 지금
komano akapanga chimo basi amakhumudwa ta chonda mulungu. 그러면서 하나님의 마음을 잘 모르시는 거예요. Ndende zimenezo atisadziwa mtima wa mulungu bwinobwino. 하나님 율법을 주실 mulungu 때 adapereka chilamulo 율법을 지켜서 복을 받으라고 준 게 아닙니다. sadapereke chilamulo kuti usunge kenaka 하나님 ukadalitsike. 말씀 율법을 잘 지키면 복을 주고 mulungu anati mukasunga lamulo mukadalitsika ndipo ngati simusunga mukatembereredwa. 인간 틀리면 율법 못 komano 지키고 palibe amene angasunge lamulo. 저주를 받을 인간이라는 걸 깨우쳐 주게 율법을 줬는데 choncho chilamulo chokotizindikiritsa kuti tikhoza kungotembereredwa komano munthu analephera kale. 옛날엔 저들이 종이 안 좋아서 웬만한 길은 kalekale mayendedwe anali ovuta ndeti mangoyenda wapasi. 똥가니 가까운데 lero kufupi ndi mudzi wathu mtsinje unali pafupi. 똥가니 꽁꽁 옵니다. lero peza kuti nthawi yozizira mtsinje uja umauma madzi ake amakhala owundana ndeti mayenda pamenepo pamwamba pa madzi owundana. 근데 그 얼음이 있을 때 걸어가야 komano umayenda ngati madzi owundana. 얼음에 들어가면 빠져 죽지요. komano ngati madzi osadawundana ukhoza kulowa m'madzimo. 갖다 빠져 죽는 경우가 많아요. ndiye nthawi zina pamene madzi osadawundana mwamphamvu anthu amathabe kulowa m'madzi. munjira yomweyonso 내가 걸어갈 수 있어 탄탄할 때 얼음을 의지해야지. ngati madzi alimba mukhoza kuyenda pa madzi owundanawo. 얼음인데 그걸 의지하고 걸어가다 빠져 죽기 안 맞은 것처럼. koma ngati mukuyenda pa madzi owundana amene sali olimba mukhoza kulowa m'madzi. 완벽하게 지켰을 때 내가 이제 율법을 지켜야 하지. ngati mukasunge lamulo bwinobwino ndiye lisunge 다 litu. 놓으면 율법 지키시면 율법이 빠지면서 율법을 같이 지키면 물에 빠져 죽지요. komano ngati lamulo simungathe kusunga nkomwe mukayesera kuti musunge mukhoza kungomira kenaka kufa. 다리를 놓은 것처럼 ndiyeno anayikapo bridge tsopano. 강을 그래 못 건너고 다리로 평안하게 건너도록 한 것처럼 ndiyeno sungayendenso pa mtsinjepo ukhoza kungoyenda pa bridge. 수영 되고 얼마 안 넣어도 건너갈 수 있도록 다리를 놨는데 ngakhale palibe madzi owundana ukhoza kuyendabe pa 안 bridge. 건너가고 얼음을 기다 얼음인데 잘 얼지도 않는데 아이고 빨리 건너가다 물에 빠지고 못하지. komano ngati sikuyenda pa bridge kenaka kumenda ta pa madzi owundana ndiyendepo ndiye zopusa bwanji zimenezi. mulungu sadatipase chilamulo kuti tikasunge. 죄인인 걸 깨달은 komano 것입니다. chilamulo chinatizindikitsa kuti ndife anthu ochimwa kuti osilikasunge chilamulo ndine ochimwa ine. 죄인은 깨달은 ndiye ukazindikira kuti ndi ochimwa 다 버리고 내 죄를 주고 십자가를 바라봐야 한다는 거예요. wayenera kuzitaya zonsezo ndi kuona pa mtanda kuti ulandire chikhulupiriro cha machimo ako. uyang'ane pa mtanda. 그래서 yesu anati chani? 안식일이 해야 할 말 예수. 안식일은 tsiku la 말합니다. sabata likuti 수고하고 무거운 짐진 자들아 nonse akulemba ndi akuthodwa 집이든지 간에 idzani kwa ine bweretsani akatundu 나는 anu. 누구든지 쉬게 ine ndikhoza 해준다. kupereka mpumulo kwa aliyense. amen. 아멘. 안식일이 그러는 게 izi zimene sabata lilili. 내게 와라 안식일만 만나면 idzani kwa ine nonse amene mukakumane ndi sabata 어디든지 벗어난다. mudzakhala mfulu ku chipinjo chilichonse muli nacho. haleluya. izi zimene likunena. amen. 그렇게 말하신 예수님이십니다. ndipo ndi yesu amene angalankhule izi. 수고하고 무거운 짐진 자들아. nonse amene muli othodwa ndi akulema. 수고하고 무거운 짐이 무슨 짐이 수고하고 무거운 짐입니까? kodi zothodwesa ndi zitizo zolemetsa ndi zitizo. 죄의 짐보다 더 수고하고 무거운 짐이 어디에 있습니까? kodi chipinjo chotani choposa uchimo moyo wauzimu. 네가 수고하느냐 안식일 되면 쉬는데 bwanje mukuvutikabe mukugwirabe ntchito mukulemedwa tsiku la sabata mukhoza kupumula tsiku la sabata. 모든 짐을 내려놓는다. bwanje mukulemedwa pa tsiku la sabata idzani kwa ine ndipo mudzapumula. 내가 무엇을 하니? wachilamula kuti chani ndichite chiyani kuti ndidzalowe moyo osatha. 너는 뭘 해도 안 돼. iweyo unalephera mchilichonse. 네가 하는 짓 죄밖에 choti 없으니까. uchite sichinaso koma lungopanga chimo basi. 저주와 멸망밖에 없어. mphoto zimene ukuchita ndi imfa basi. 예수님이 하신 걸 바라봐야 wayenera kuona pa zimene yesu wachita. 그 lero wachilamula anati naso wanga ndani. 예수님 어떤 사람이 예루살렘에 이르건데 강도 ndi yesu anati panali munthu ochokera ku yerusalemu amapita ku yeriko ndipo anagwa m'manja achifwamba. 강도도 이 사람을 때려가지고 옷을 볼 때 그만 죽여놨어.
ndeno achifambawo anamumenya munthuyo kumuvulaza kumulanda zovala kumusiya ofuna kufa. Ofuna kufa uthandauza kuti 내가 깔딱깔딱하지만 anali ndithu kuyenda kwa magazi amapuma ndithu komano ndithu anali ofuna kufa. 누군가가 이 사람을 도와주지 않으면 Ngati wina sangabwere kumthandiza munthuyo 저녁이 되죠. ndikuda tsopano 늑대물 ndekuti mimbulu ibwera tsopano 피 냄새가 kenaka ziva fungo la magazi. 모여들면 건강한 사람도 늑대물이 들면 쉽지 않는데 Ndeno ngakhale anthu athanzi sangathe kugonjetsa mimbulu imeneyi. 저도 늑대하고 산에서 Lakumana muli mimbulu kuphiri. 마침 그 늑대처를 보고 둘이 막 산 꼭대기로 도망가서 Ndeno mimbulu iwiri ilandiona lekelaka inathawira kuphiri nthawi yomweyo. 그냥 수정. Ndeno tili ndi mtendere. 정말 그놈이 날 덤비는. Komano mimbulu yakadati yandibwerera ineyo. 하여튼 제가 뭐 그때 막대기가 다 고야겠죠. Ndekuti ndikanafuna ndodo ilipoti. 맨 주먹으로 늑대 이기 쉽지 않을 것 같습니다. Ndeno ndizovuta kuti umenyane ndi mimbulu ndi manja ako. 그래도 저 산 속이니까 혼자 늑대 만났는데 두 마리만 도망가. Ndeno ine lakumana ndi mimbulu iwiri komano mimbuluyo inathawa linachita mantha linabwererako kuphiri nthawi yomweyo. 얘는 늑대들이 와서 그 사람 뭐다 죽어간 사람 피할 수 없어 뜯어 먹어보고. 그 이튿 아침에 가면 뼈만 항상 남아있고. Ndekuti mawa mwake mimbulu itadya thupi lonse mafupa okhakoza kutsala. Iye amayinira kuti afe. Komano wansembe anangodutsapo. Munthu wagwa manja achifwamba uyu. Zikutanthauza chani? 이 건방이 강도. Zayenera kuti pafupi pano pali achifwamba. 나중에 하면 저렇게 Ndiye 되겠네. kuti akhoza kulibwereranso ine. Inenso ndithawe msangamsanga. Sadacheukenso anangochoka choncho. 그렇죠. 레윈도 Mleviso anangodutsa. 세 번째 어떤 Kenaka Msamaria wina anabwera. 예수님이 말씀하시기를 Aliyense Yesu anati 이 셋 중 누가 이 셋 중에 누가 한 번 만난 자의 이웃이다. patatu wali ndani amene anali mnansi wake waujana kwa manja achifwamba. Wansembe Mlevi ndi Msamaria. 살만하게 자비를 베푼답니다. Le wachilamulo analira kuti iye amene anamuchitira chifundo. Ndoti wayankha bwino pita ukachite choncho. Kenaka anachoka kuti inde zosamveka. 누가 얘하고 내 생명이 중요한데 그거 만난 자 생명을 일하겠습니다. Ndi ndani amene angelo kuti andikuyika moyo wake pa chiopsezo kathandiza munthu ogwa manja achifwamba. 우리고 Munthu ogwa manja achifwamba ndi ifeyo. Ndipo Msamaria ndiye Yesu. 오늘 많은 우리도 사마리아인처럼 Anthu ambiri amati tikhale ngati Msamaria. 이웃 사랑에 내 몸도 Ndiyo zikonda mzako monga amene uzikondera. Ndikupenga umeneko. 제사장도 그냥 Wansembe anadutsa. 자기가 강도가 Ifoti pali achifwamba pafupi. 모르겠어요. 그래 우리는 못하면서도 할 것 같은 그런 이제 그게 있습니다. Ngakhale tilibe kuthekera timagaza ngati tikhoza kukwanitsa. Timagaza tikhoza kusunga malamulo. 알겠습니까? 도박꾼이 왜 도박한지 아시죠? Ifayani anthu ochofa juga amakhazikika mzimenezo. 이번엔 Chifukwa magazo tikathawa kakokhalire ndi wina amalephera. Apa pali ndi wina tsopano amalepheranso. Apa pokhala ndi wina apa. 딸것 같은 그 마음을 버리라. Kelaka afunika kuti ataye chiganizo choti likhoza kupambana nthawi iyi. 이번엔 chimodzimodzinso likhoza kusunga chilamulo likhoza kupanga izi. 되겠네. Hayi 우리를 구원하실 amene amatipulumutsa ife si mphamvu zathu, ndi chisomo cha Yesu. Amen. 아멘. Inde amen. Ndi chisomo. 예수의 피 외에 다른 것이 없어. Palibenso china koma mwazi wa Yesu. 근데 내가 이제는 이웃을 위해서 말도 안 돼. Kuyambira pano lizikonda zanga aisi zosamveka zimenezo. 그 강도 만난 자를 보고 사마리아인이 Samaria anaona munthu ogwa manja achifwamba, anamuona iyeyu, anakhudzika naye mtima, anamvera chifundo, anapita kwa iye, anathirapo mafuta, anathiraponso vinyo, anamanga mabala ake, likuyika panyama yake aye yekha, anamutengera nyumba yosungira alendo, anamusamalira choncho. 맞아요. 대나리 Kenaka anapereka malupiya atheka awiri 막 주면서 kwa munthu osunga nyumba ya alendoyo. Likuti msamalire chilichonse chimene ukupatsa koposa ndizakulipira iwe pobwerera. 까지를
anapanga zinthu 10 kwa iyeyo. 그 10가지 Pa zinthu 가운데서 10lipo 강도 만난 자가 했으니까 사마리아인. kodi zilachitidwa ndi munthu wogwa manja wachifwamba kapena 너는 msamariya. 아무것도 할 수는 힘도 없고 하지도 못했고 100% 선한 사람. munthu wogwa manja wachifwamba sakanatha kuchita izi analibe 죄를 kuthekera. 사는 일을 위해서 신앙을 잘하는 일을 위해서 우리가 뭘 하려고 하면 할수록 예수님 역사를 방해한다. ntchito yamwe wathu wauzimu yotipulumutsa machimo athu. 강도만에 그 누워 있다가 munthu wogwa manja wachifwamba amagona amenepo kenaka msamariya anabwera. 도와줄 애거질한 마음으로 막 눈빛을 보는 ndena amaona kuti amene andithandiza 와서 amene 진정나기 그 가발 꺼내더니 기름을 붓고 포도주를 nalabwera kutenga chikwama chake kuthirapo vinyo mafuta ndi kuyika pa nyama yekha. 여기서 강도만에 아무것도 예수님 lero munthu wogwa manja achifwamba palibe chimene adachita 하는 일은 예수님만 kuti machimo athu akhululukidwe tili kuyang'ana pa yesu yekha. 아주 단순한 일. ndizophweka kwambiri ndizofunikira kwambiri. 자, 이제 우리 레로. 오늘은 술 맡은 간의 꿈과 떡 굽는 간의 꿈입니다. ndizokhuzana ndi loto la operekera chikho ndi operekera 술 mkate. 맡은 간장이 꿈을 보니까 operekera chikho mloto lake 이제 포도나무가 panali 있는데 mpesa 가지 unapakhala ndi nthambi zitatu. 잎이나 꽃이 피고 포도송이가 익었기에 lekelaka linaphuka ndi kubayika matsavu ake. 에 짜가지고 잔을 바로 이렇게 kelaka anafinyira mpesawo mkapo ndi kukaperekera 저는 제가 이 kwa 성경을 farao. 읽으면서 amene ndikuwerenga malemba apa 요셉이 그 꿈을 해서 당신은 살 후에 당신 전직을 회복한다. lero yosefe anatanthauzira maloto kuti uzabwezeretsedwa masiku atatu. 흰떡 새 광주리가 lero operekera mkate anaso ndi mitengo itatu pamutu pake komano pamwamba panali mikate yosiyanasiyana 그 식물을 먹더라. ndipo mbalame zamlengalenga zinabwera kudzadya mkatewo. ndi yosefe anatanthauzira 새 광주리는 kuti mitengo itatu ndiye masiku atatu. 사흘 뒤에 바로가 당신 목을 끌어. masiku atatu farao adzakupachika iwe 새들이 그 고기 ndipo mbalame zidzadya thupi lako. 똑같이 제 onsewo anachimwa ndithu 3일 뒤에 koma chilachitika nchani masiku atatu. 술 맡는 간장이 아니다. ana awoperekera chikho 아버지가 나오시니까 atate wathu atulutsidwa. 아이들 예쁜 ndilo akutenga maluwa awo vala zovala zabwino. 그 정말 교도소 문 앞에 ndilo 기다리고 kumadikira kuti chipata chisekulidwe. leloli dada akutuluka. 나오니까 아빠다. tate wathu libambo kelaka zipata kutsekuka kelaka kukuwakupatira tate wawo kelaka kuti okondedwa uli bwanji ndezilali zosayikatsa kwambiri. 그런 거 아니야. 아이들. lero ana awoperekera mkate tsopano. kodi tate sakutuluka ali kuti 교도는 부른다. 아저씨. anafunsa oyang'anira ndende kuti koda bwanji tate wathu sakutuluka. 누구 술 맡은 kodi ndilo ana operekera mkate tsatireni ndi anapita pakakola kelakake kelaka anaona pa mtengo ina waukulu kelaka 나무 위에서 chilichonse chimagwa kuchokera mu mtengo magazi amadothera pansi. ndi ataona bambo awo anakhwezedwa. Atate 너무 다른 거. zotsatira zosiyana zotere nyengo yosiyana yotere chifukwa chani. 저는 요셉이 이 꿈을 해석은 알았는데 likudziwa yosefe anamasulira maloto. 해석을 정말 어떻게 해줄 수 있었는지 술 맡은 간장은 복직하고 어떤 건 한번 내다. lero kumasula kwa maloto nkoti operekera chikho anabwezeretsedwa pamene operekera mkate anapachikidwa. ndipo yamba silidamvetsetse 그대로 됐나? silamvetsetse poyambirira za izi. 술 맡은 간장은 내 앞에 포도나무가 있어. lero operekera chikho akuti mpesa unali patsogolo panga ndipo mpesawo ndiye yesu. 포도나무에서 모든 걸 포도는 다 막아주시오. lero ngati mpesa uli patsogolo pako ukhoza kutchika chilichonse. 포도의 그 즙을 짜가지고
le anafinyira mpesawo kapo ndi kukaperekera manja a 예수님의 farao. 최후 만찬에서 Yesu pa mgonero otsiriza 려서 주시면서 ananyema mkate ndi kupereka. 너희를 위하여 주님과 내 몸이 찢기는 내 몸이다. Ili ndi thupi langa limene likuperekedwa chifukwa cha inu. 오늘 소도주고 따르면서 이건 너희 위해 흘린 내 피다. Ndemela mapungula vinyo anati ndi mwazi wanga wamene kukhetsedwa chifukwa cha inu. 이건 예수님의 찢긴 살을 의미하고 Lelo mkate kuthandiza thupi la Yesu Khristu limene likuwonongedwa chifukwa cha ife. 피를 의미하고 Ndipo vinyo kuthandiza mwazi wa Yesu umene unakhetsedwa. 그런 가는 장은 포도주 딱까지 완벽합니다. Ndioperekera chikho anapereka vinyo pamaso pa mfumu. 나는 죄가 Ili lamanga machimo ambiri. 예수님께서 피를 흘려 내 죄를 Komano Yesu anakhetsa mwazi wake ndi kukhululukira machimo anga. Ndimadalira mwazi umenewo. Poyangala mwazi umenewo. 내 죄를 살았다는 겁니다. Lelazilika kuti machimo anga akhululukidwa. Ndetafetserani. 이 사람은 예수님의 피만 얘기했어요. Munthu uyu anadalira pa mwazi wa Yesu Khristu yekha. 떡 굽는 가는 Komano operekera mkate 흰떡 새 광주리가 있는데 anali ndi mitanga itatu ya mikate. 그 흰떡 새 예수님이 우리 죄를 위해서 때 먹고 몸을 찢은 그것만 이거 하면 되는데 Lelo chokhacho cholera kuti Yesu anapereka thupi lake pa mtanda chifukwa cha ife zinali zokwanira onena kuti akaperekere mkate umenewo. Koma lo mtima wake amagaza kuti sizosakwanira. 세계 기독교인들이 전부 떡 굽는 감자. Lelo Akhristu ambiri mdziko lapansi angati operekera mkate amene. Ngakhale Yesu anapachikidwa pa mtanda 내 죄가 사해졌다고 믿지. sakhulupirira kuti machimo awo anakhululukidwa. Amakhulupirira kuti iwo ndi ochimwa. 그 떡이 의미가 없는. Lelo palibe tanthauzo pa mkatewo. 그래서 자기가 잘한 것 많이 그 흰떡 위에 갖다 올려놨기 때문에 Lelo pasabwino zonse zimene wamachita amaonjezera pa 흰떡은 안 mkatewo. 보이고 Lelo ngakhale pali mkate woyera 자기 잘했다고 내보니 그 십자가만큼 하겠습니까? kila kamabweresanso zonse zimene achita. 죄를 씻을 수가 있습니까? 그 자기 노력이 흰떡을 다 덮어버린 거예요. Lelo ntchito zawo zimaphimba mkate woyerawo. 한국에 대고 Anthu ambiri ku Korea masiku ano 전 세계 komanso anthu onse mdziko lapansi 떡 굽는 과면장식이지. amakhala moyo wauzimu ngati operekera mkateyi. 그러면 떡 굽는 과면장처럼 매달리고 저주를 받습니다. Ngati ndi choncho mulangoyenera kuti mukapachikidwe ngati operekera 찬송을 mkateyi. 부릅니다. 그 피로 속죄하 얻었네. Timayimba loti lidawomboledwa ndi mwazi wa mwana 찬송을 그렇게 wankhosa. 합니다. Timayimba nyimbo za mukhuzi. 그렇게 부르면서도 Lero yosazo zimene akuyimba ngakhale amayimba nyimbo zimenezi mtima mwawo ndi wochimwabe. 포도주를 믿지. Chifukwa sakhulupirira mu vinyo. Sakhulupirira mwazi wa Yesu. 성경 여러 곳에 예수의 피로 우리 죄가 씻어졌다. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 와 내가 너희를 쉬게 하리라. Lonse akulema ndakuthola idzani kwa ine ndipo ndidzakupumulitsani. 예수님은 말로만 우리를 죄에서 쉬게 하려고 오신 게 아니고 Yesu sanangobwera kuti tidzangopumula kuchimwa chabe. 우리를 죄에서 건지기 위하여 Sakungonena chabezi komana anatipulumutsa mu machimo athu. 십자가의 피를 흘리시면서 우리 죄의 형벌을 모두 감당하셨습니다. 영원히 Pokhetsa mwazi wake pa mtanda analipira dipo lake la machimo athu onse. 피를 믿으며 Mukakhulupirira mwazi okhetsedwa pa mtanda. 십자가의 피가 죄를 씻는 게 확실합니다. Ndizomveka unena kuti mwazi umene unakhetsedwa pa mtanda unatsuka machimo athu. Nthawi imene ndinapita ku Ethiopia 총장님이 제 번호 어떻게 아시죠? 전화. lelo oyang'anira university imene anandiyimbira foni. Anandiyimbira foni. Lati abusa. Lati hello. 잘 도착하셨습니까? Alati akodi mwafika bwino. Lati ndafika bwino. 저는 목사님 여기서 목사님까지 차로 8시간. Lelo kumene leli ndili ukafika kumene muli kuyendetsa galimoto ndi maola 8. 목사님 꼭 190을 차를 타고 가고 싶은데. Ndilifuna ndikwere galimoto yanga ndisapezane nanu. Koma kuti ile ndibwere pele kumane nanu. Koma lozikhala zovuta. 내가 갔을 때 목사님
짧은 시간 만나 주시겠습니까? 그러면 지금 바로 출발하려고 합니다. ngati ndi choncho zingathe kuti lipezane nanu ndiye ndilyamuka tsopano ndikuti pakatha maola 8 abwera lero titabwera le anayendesa galimoto lake anafika 저녁 집회를 마치고 왔는데 lero anafika sevisi ya usiku itatha lali litulo lero lalankhula ndiye lamuza kuti pepa 자고 내일 아침 이야기. tigone kenaka ticheze mawa lamuza kuti ndatopa zedi lero laita la busa yonju pake 네가 yonju bali ucheze naye kenaka anacheza ile lapita kukagona molawirira mbawa kutacha anabweranso dzandiona lero patangotha tsiku analandira chipulumutso atamva ulaliki ochokera kwa abusa yonju 왜냐? lero lothokoza chifukwa kupulumutsidwa 우리가 무엇도 율법도 지키는 지켜 건금도 주인도 지켜 이렇게 해야 하는 거야. sikuti usulike malamulo usulike chilamulo kuchita chakhombe iyayi si ntchito zonsezo iyayi 구원받기 위한 주민 탐. pali chinthu chimodzi chokonzekeretsedwa kuti chipulumutso chipezekepo anthu amene sadachimwa sangapulumutsidwe koma ngati uli nachimwa 그것만으로 구원받을 준비가 충분히 돼. ndi kuchimwako nchikonzekero chokwanira kuti ukapulumutsidwe 구원받기 kuti 위해서 ukapulumutsidwe 내가 율법을 지켜야 sikuti usulike chilamulo iyayi sikuti uchite china chake 선해야 할 sikuti 필요가 없어. iweyo unachimwa basi 필요한 건 십자가에 lechofunikira ndi mwazi umene unakhetsedwa pa mtanda 술 맡은 가는 장은 왕 앞에 나듯이 잔을 들고 나갔습니다. wopelekera chikho atafika kwa mfumu anangobweretsa 나는 chikho 죄를 지었습니다. kuti mfumu ndachimwa ine 그 내가 뭘 할 수 komano silikathopa 없습니다. kalikonse 이 잔을 보십시오. choncho taona ndi chikho ndi mwazi wa yesu umenewo 그날 그 이제 letso limenelo lalankhula ndi chansala amene lalothokoza kwambiri 로마 3장 23절 tilawerenga Roma chapter 3 verse 23 모든 사람이 죄를 범하는 하나님. pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa mulungu lochimwa lilawerenganso verse 24 kelaka linati kwa iye kodi likuti chani pamenepo koda kuti ukapemphera kwambiri machimo ako azakhululukidwa 23절은 24절을 모르는데 akudziwa verse 23 komano verse 24 sakuidziwa 아, 총장님 ikakhala ndi verse chansala 글씨 akudziwa kuti amawerenga bwanji 이거 komano atawerenga anati 열심히 기도하면 ukapemphera kwambiri chimo lako zakhululukidwa 참 자세히 보세요. lamuza kuti taweretsetsa vesiyo 착한 일 하는 시 kelaka anati ukachita zabwino chimo lako zakhululukidwa 이분은 성경에서 하나님의 은혜로라는 말을 lero mu vese pali chisomo cha mulungu komano amangojowapo komanso anajo wasomaonera kuti ulere 우리 죄를 사는 kukhululukidwa kwa machimo athu 그리스도의 구속으로 likudzera mu chiwombolo cha khristu yesu 예수의 피로 limwazi wa yesu 내가 아무 대가를 지불하지 않는다는 걸 이야기하기 위하여 은혜로 값없이 kuti zikaonetsera kuti sitikusoka kupanga chilichonse akuti talungamitsidwa mu chisomo chake 구원받기도 한 일이 뭡니까? kodi munthu kwa manja achifwamba adachita chani kuti apulumutsidwe palibe chimene adachita 열이면 10가지, Pa- 100가지, 100가지 구원받기 위해서 해야 할 일은 전부 chilichonse choti chichitike kuti apulumutsidwe 예수님이 십자가에 다 마치셨습니다. 할렐루야. yesu anamaliza chilichonse pa mtanda aleluya 우리는 그냥 예수님 십자가의 피가 내 모든 죄를 mwazi wa yesu khristu pa mtanda unakhululukira machimo ake onse 그거 하나뿐입니다. khulupirirani zimenezo ndimene zilili 얼마나 izi zodabwitsa bwanji izi munthu wogwa manja achifwamba 아무 sadachite kalikonse ayi sadachite kalikonse ntchito inagwiridwa ndi msamariya 죄를 사는 건 하나 열이면 열 모두 예수님이 하셔야 돼. kukhulupiridwa kwa machimo athu sikuti pali ntchito ya manja athu komano yesu khristu yekha
제가 처음에 성령 가르쳤는데 nthawi imene ndinagula galimoto yanga 하나라고 늘 자주 다니시고 ndiye ndimayenda ndi mwana wanga 아들내 운전하는 거 잘. ndi mwana wanga maonera amene ndinkayendetsera 내가 운전하면 ndi amandifunsa kuti ndikhoza kuyamba kuyendetsa hayi hayi ndikhoza kuyendetsa ndikhoza kuyendetsa lati hayi silinampatse mwana wanga makiyi 그 다음 날부터 열쇠를 단단하게 관리를 했습니다. ndiyeno kuyambira nthawi imeneyo lasamalitsa limasuka ndekha 보고 makiyi 싶어 하는 거예요. komano mwana wanga amafunitsitsa adayendetsa galimoto 시켜보고 싶었는데 그래도 못하고 limafuna limtengera sukulu kuti akaphunzire kuyendetsa galimoto komano sildatero komano atakula tsopano lamukamtsogolera kuti ayendetse 시카고를 가는데 ndetse kuti ndimapita ku chicago 우리 가족들이 시카고. le banja lathu tidapita ku chicago 그래서 제 아들 그때는 고속도로고 길도 좋아서 운전을 시키고 난 이제 le lalola kuti mwana wanga ayendetse galimoto ile lagona tulo 아빠 kila ngalamba kuti tate 막 우박이 쏘고 비가 쏟아져 해가 mvula imagwa yamphamvu ndi alikaopa 오른쪽 깜빡이 넣어라 속도를 줄여라 le 차를 길가에 세워 lamuza kuti uchepetse usathamangitse galimoto kila katayisiye kayi chapambalipo kila kalayimitsa galimoto kila tilasinthana liyamba kuyendetsa 아주 오래됐네. likalekale limeneli 지금은 이제 아들이 운전합니다. panopo likapita ku america mwana wanga ndamene amayendetsa lesindiyendetsaso 아들 mwana wanga amayendetsa bwino ngosaso ileyo 그래서 많이 분해. foti panopo ndakalamba sikuti liso ndi ubwino yayo 우리 죄를 사는데 우리 손이 koma lopa nkhani yotsuka machimo athu manja athu sagwirapo ntchito 그리스도 예수 안에 구속으로 말미암아 kudzera mchiwombolo chimene chili mwa khristu yesu 하나님의 은혜로 값없이 kwa ulere ndi chisomo cha mulungu 여기에 은혜라는 것 apa chisomo ndikuti 아무 대가를 지불하지 않아야 은혜가 됩니다. ndi chisomo pamene mphoto sikuperekedwa kapena dipo lake silikuperekedwa 은혜를 선물로 받았는데 landira mphoto mphatso yawo chi imatchedwa kuti omega 아마 20년 넘어 찬것 같아요. bwina zaka 20 zadutsa tsopano 처음 이 시기가 너무 좋은 시기라 ndipo yambawo chi lali yabwino zedi 우리 갈 때니까 안 가져갔어요. lero likamapita kutali silimayitenga 하고 갔다가 ndimavala mawochi ena 어제 벗어주고 ndi mawochi amene walangopereka kwa anthu ena 아마 그때 돈 한 100만 원쯤 가는 시기. ndelo likugaza kuti wochi imene inagulidwa $1,000 이 100만 원짜리인데 시계를 만 원 주고 팔면 은혜입니까? then talandira wochi ya $1,000 pa $10 대가가 ndiye kuti si chisomo iyayi 은혜가 아니에요. 만약에 100만 원짜리인데 lero wochi ndi ya $1,000 koma ngakhale talandira pa $1 은혜가 아니죠. si chisomo iyayi chifoti yalipiridwa 100원 주고 팔아도 litalandira pa 10 cents kapena 1 cent 팔아도 은혜는 공짜. chisomo chikhale chaulere pasalipiridwe ndalama iyayi 내 노력도 komanso mphamvu isapezekepo kwathunthu 더. yesu amachita 그래서 숨막힌 감당은 choncho operekera chikho anangobweretsa chikho lero mulungu akuona mkatimo muli vinyo ndi mwazi wa yesu 내 죄를 yesu anakhetsa mwazi fa machimo 다 anga 해결됐죠. 그렇죠. choncho ndine olungama 무죄지요. 하나님 choncho ine 인정하시죠. ndilibenso chikumbumtima choyipa chifukwa mulungu akuti ndine olungama ndimene zilili 뭘좀 잘해. ife pochita kena kake 죄사 한 kuyesetsa kuti kukhululukidwe machimo kumalapa kumapemphera 기도해서 anthu amayesetsa kuti machimo akhululukidwe ndi mphamvu yawo 10일 전에 pochita chakhumi kuti chikhululukidwe chipezeke 구원이 아니에요. komano sizingakhale chipulumutso iyayi 구원은 하나님 절대로 은혜로 값없이. chipulumutso ndi chaulere mwa chisomo 예수 chake 믿지만 구원이 애매한 사람들은 ngakhale anthu amakhulupirira yesu komanso alibe chitsimikizo pa chipulumutso 애매해서 그런 거예요. si chifukwa kuti khristu sadalongosole 완벽합니다. komano yesu iyeyu 우리 죄를
완벽하게 mwazi wa yesu unatsukiratu machimo athu 그만큼도 남긴 sikuti pali kachimo kotsala iyayi 영원히 kwamuyaya 언제든 영원히 온 kwamuyaya anatilungamitsa ife 사람들이 자기 자신을 보면 너무 추워서 감이 어렵다. komano anthu akadziona okha iwo alibe kutheka kuti akhoza kunena kuti ndiolungama 전화를 심흥석이라고 pali mtumiki mpiko wathu iyeyo anali chidakwa kwambiri kuledzera 합천에서 그때 진주에 칸타타 샀어요. tsiku lina anapita ku jildi ku kantata 그러나 진주 칸타타 마치고 이제 밤에 진주께 가게 됐는데 lero kantata atamaliza linali kuti litsale kutchalichi komweko 합천 한번 오라고 부탁을 했어요. lero anatifunsa membala a mpiko umene kuti chonde mubwere ku mpiko wathu 진주 안가 합천 가잖아요. lero nati atisapite ku mpiko winawo tipite ku hampton 그 일반도 국도도 굉장히 좀 다 지방마다 잘 돼 있고 lengakhale misewu yawambayi ndi yabwinonso kudera kwathu lero ayendesa mphindi 20 kenaka anafika kutchalichiko 교회가 문에 잠겨 있어. komano zitseko za tchalichi linali zotseka linati ndikubwera 난 형제님들 가족도 합천 교회냐면 버스 타고 뭐 이런 오니까 늦었어. chifukwa kuti abale aku hampton church anabwera pa basi ndi anachedwa 네, 말씀은 참. lero 12 koloko usiku linalalikira mawu 아 이제 마치고 이제 잘나고 lero tilamaliza kenaka limati likagone 인자매 하나가 막 komano panali mkazi wina anabwera kwa ine ndikuti 목사님께서 도저히 못 abusa ine sindingakhalenso bwanja amalira 내가 결혼한 23년 된 amati linakwatiwa zaka 23 zadutsapo 남편이 3년 동안 술을 안 마셨어요. mwamuna wanga sadamwe mowa kwa zaka zitatu zoyambirira 20년 동안 술을 마셨어요. komano kwa zaka 20 wakhala akuledzera tsopano 독한 소주를 하루에 적게 마시 8병, 많이 마시 12병. lero mamwamowa wamphamvu uja mabotolo 12 pa tsiku 2병을 사발에 부어. lero kukacha mawu amapukula moja mabotolo awiri 한 잔에 마시면 lero mowa wamphamvu chotere umamwera katoti kochepa komano iye amamwera nditu chimvere munthu chonse 이 자매가 직장에 다녀오면은 lero mkazi akabwera chokera ku ntchito 직장에 소주병 치우는 거예요. lero amakhala 10개가 뭐 부엌에도 하나 amakachito ake amakhala ndi basa alongosole mabotolo zamowa ku kitchen kuchipinda kogona 고통 ndezilandi zowawa kwa iyeyo kuti azilongosola mabotolo amenewo amati sangakhalenso iyayi ndi anabwera kwa ine akulira lero lamuza mkazi amene 자매 울지 말고 mulongo usalire 내가 지금 남편 koma mawu amabweretse mamuna wako 그러나 아침에서 기도할 때 남편이 왔어요. kenaka mapemphero amawa mamuna ake anabwera 오늘 소주 2병 마시고 입에서 풀풀 나. ndiye mawu anali atagwetsa kale mabotolo awiri ndi amavekaso funiko la mowa amenewo 이거리 10장 14절. linamulekera Hebrew chapter 10 verse 14 저가 한 제물로 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하죠. pakuti ndi chipereko chimodzi anawayesera angwiro iwo oyeretsedwa 오늘날 어떤 날 성화가 돼야 한다. 거룩한 삶을 사는 거룩하게 돼야 한다는데 anthu ena amati umafunika kuti ukhale anthu opatulika oyera kuti ukhale moyo woyera lufandi afunsa anthu oterewa 내가 거룩하게 살아서 거룩하게 됩니까? 예수님이 거룩하게 해서 거룩하게 됩니다. kodi umakhala oyera pokhala mchiyero kapena umakhala oyera chifukwa yesu akupanga kukhala oyera 우리는 절대 거룩하게. sitikakhala anthu oyera ife ndife anthu oyipa onyasa chifukwa yesu 십자가에 못 박혀 kudzera nkupachikidwa pa mtanda ndi imfa yake 다 했기 때문에 우리 영원히 chifukwa anakhululukira machimo athu kwamuyaya chifukwa ifeyo ndifenso angwironso 우리 kwamuyaya 온전하게 되려고 노력해야 하는 게 아니라 sikuti tiyesetse kukhala angwiro iyayi 온전하게 된 걸 믿어야 tikhulupirire kuti tilalungamitsidwa 우리가 온전하게 되려고 노력해도 되지. ngakhale tiyesetse kuti tikhale anthu angwiro sizingatheke komano tikhulupirire kuti yesu anatipanga kukhala angwiro 마셨지만 ngakhale ndikumwa ngakhale ndikusuta ngakhale napanga chinthu choyipa ngakhale napanga chimo 예수 그 죄가 다 지불했기 나는
온전하다 하고 십자가를 믿는 믿음으로 믿어. Because Jesus paid for the price of all those sins. chifukwa kuti yesu anapereka mphoto ya zonsezi ukhulupirire zimene zizi kuti yesu anamaliza pa mtanda. 예수 만날 때 자기 죄를 기어 난 더럽습니다. 주여 추한 죄인입니다. 용서해 주십시오. ngakhale yesu anafa pa mtanda amakumbukirabe machimo ako kuti ndilochimwa 예수를 likhululukireni. 제일 화나게 한다. lero izi zimene zimazutsa mkwiyo wa yesu. 내가 십자가 밤달다. 가시관에 ine lavala chisoti cha minga, ine lalavulidwa, 손만이 manja anga lakhomedwa misumari, lakhetsa mwazi wanga, 네 죄의 값을 lalipira mphotho ya uchimo lanu, 죄를 사해 ndipo lakhululukira tchimo lanu. 네가 죄인이라고 koma ukati ndi ochimwabe, 내 십자가는 lero tanthauzo la mtanda ndi chani? Ndiyankheni ndi chani? yesu amakwiya. 왜 십자가에 못 박혀? chifukwa chani yesu anapachikidwa? 왜 멸시를 chifukwa chani ananyozedwa? 왜뭐 같이 chifukwa chani anavala chisoti cha minga? 죄를 대신할 수 있기 때문에 죽으셨지. anafa chifukwa kuti iyeyo anatenga machimo 죄가 athu. 남아 있다면 절대 예수 안 죽으셨을 겁니다. ngati akadafa machimo athu kutsala sakadafa 죄가 iyayo. 씻어지기 때문에 예수는 죽으셨고 약속대로 우리 죄는 씻어졌습니다. chifukwa imfa yake inatsuka machimo athu chifukwa ake 내가 adafa. 어렵다는 건 죄를 안 지었다는 얘기가 아닙니다. ndikati ndilolungama suti silachimwa linachimwa ndithu. 도둑질했습니다. lapanganso zinthu zoyipa zambiri labapo. 그러나 그 죄값은 십자가에서 정확히 지불 됐기 때문에 kwa ifoti mphoto ya tchimo imene linaperekedwa pa mtanda chifukwa ake ndilolungama. 하나님이 izi zimene mulungu akunena tsopano 그리스도 예수 안에 구속입니다. kudzera mu chiwombolo chimene chili mwa khristu yesu 하나님의 mwa chisomo cha mulungu kwa ulere. 없이 어렵다고 합니다. mulungu akuti ndiolungamitsidwa akutero nda mulungu akutero. 그분은 iye ndiye oweruza. 그분이 어렵다면 ikati akuti ndiolungama ndikuti ndiolungama. 얼마 전에 한국에서 지점파 posachedwa pa kukorea kunali 워낙 여자가 필요해. 빨래도 하고 lero chigawika chimene chimafuna mkazi oti azimchapira azimgwiranso ntchito zina. 데이트하는 남녀 건조셔박이 lero tsiku la chigawika chimenechi chinatenga mkazi ndi mamuna amene anali pa ubwenzi wawo. lero anatengedwa kukasungidwa. 남자를 묶어서 의자에 앉혀놓고 kenaka anamanga mamunayo ndi kukhazika pa mpando. kenaka anampasa futi mkaziyo kuti awombere bwenzi lakelo. 이제 그 마피아들은 자기 일당을 만들 때 그냥 일당을 죄를 안 짓고 그냥 일당을 만들면 언제 도망가면 안 되기 때문에 lero chigawika choti chipange munthu kuti akhale ngati membala wake akhoza kungothawa. ndi amafuna kuti munthuyu akhale kuti wapanganso tchimo kuti akhale ndi membala wa chigawikacho. kenaka zinabwera zigawika zake kuombera pupu. kenaka anati ngati ufuna kukhala ndi moyo tabwera. lero anthu ambiri anabwera. kenaka anampatsa mbele kuti phawira aliyense pano. kenaka tikusiya ukhale ndi moyo. 먼저 범죄를 해서 ndi amakupanga kuti upange mlandu kuti ukhale mbali yawo. 여자도 그냥 쓰면 도망가면 안 돼. ndi akanangolitenga mkaziyo akadathawa. ndi anampanga kuti awombere bwenzi lake ndi futi. komano amangolira sadathe kuwombera iyayi. 칼로 가지고 그럼 내가 네 목 자를게. kenaka anakonzekeretsa mpelolo kuti tikubaya iwe. 여자가 벌벌 ndi mkazi amanjenjemera kwakulira. 남자친구 kenaka mamunayo anati tandiwombere. ndiwombere andiphabe tangondipha basi. lero mkazi samatha kuwombera iyayi. ndi anali pafupi kuti ambaye. kenaka bomba anawombera mamuna chibwenzi chake. kenaka bwenzi lake linafa. kenaka mkazi analira. 그리고 이제 우리가 시간을 lero lero thupi la bwenzi lake anali wotcheratu.
ndi anakhala gawo la chigawikachi ndi nthawi ladutsapo ndilo amaphikira zigawikazo kuzichapira kenaka anakhala umodzi mwa zigawikazo 어느 얘가 계단 올라가다 ndilo tsiku lina lake mkazi anapita kwa upstairs kenaka anagwa anavulala mwendo wake 하루 바쁘고 거의 다 하고 ndi tsiku lina mkaziyo kuchipatalako 같이 병실에 있는 분들 anati kwa mkazi wina mchipatalacho 잠깐 나 wafuna kuti ndituluke 아주 막 코트 잠깐 kodi likhoza kubwereka chovala chake anati palibe vuto 의사가 ndilo mkaziyo anabwereka chovala cha mkazi zakeyo kenaka anakonzanso tsitsi lake kenaka anatsika ndilo anapita 하다가 뭐 아저씨 kenaka anakuti chonde litengele ku polisi ndilo driver anamutengera ku polisi ndilo apolisi anapezana naye kenaka anawauza kenaka anafotokoza nkhani yonse kwa iwowo 그날 밤에 경찰 1개 정도가 ndilo usiku umenewo gulu la polisi anazungulira malo azigawikacha ndilo kupatula mmodzi amene anali kundende wosalamanga ndilo patadutsa nthawi yochepa panalinso mayeso ena 그 여자를 poyamba mkazi amene anali wa mayeso 키우고 kuti iwe unawombera ndi kupha bwenzi lako ndipo iweyo kuyenera chilango chachikulu koma si kunali kufuna kwako iyaye 자기는 남자친구를 사랑해서 chifukwa kuti anakonda bwenzi lakelo 없으면 sadathe kumuchuta 죽이려고 했어. komano adali pafupi kuti iye aphedwe lero anangowombera ndi kupha bwenzi lakelo lero weruza amene 무죄로 le tikukuweruza nena kuti ulibe mlandu lero wina aliyense analira amenewo 지금 어딘가 lero linkazi amene akadali ndi moyo kwina kwake 그는 제 inde anapanga chimo iyeyo 판사가 판결을 koma loweruza anapereka chiweruzo alibe mlandu siwochimwa iye ifenso linachimwanso 판사가 koma lo mulungu amene ali woweruza 의롭다 하시니 akutiuza kuti ife talungamitsidwa 하나님의 mwa chisomo cha mulungu kwa ulere 값없이 그게 내 노력이 들어가면 ngati unachimwapo 대가가 ngati 들어가면 pali mphoto yake ngati pali mphoto ndiye kuti si chisomo ndiye kuti walipira china chake 우리는 아무것도 죄를 지어 chimene tilachita nkungopanga chimo basi 아무것도 안 ndipo 해요. palibe chimene tingachite 값없이 chimo likutsukidwa kwa ulere 죄를 시켜 뭘 하면 tisapange kalikonse kuti chimo lathu litsukidwe 하나님 어렵다 하신 그걸 믿기만 해야 tangokhulupirira kuti mulungu anakulungamitsa 문연 여러분 죄를 사는 뭘 자꾸 하려고 하기 때문에 vuto ndoti anthu amayesetsa kuti apange china chake kuti tchimo lawo likhululukidwe ifakewo satha kupulumutsidwa 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 ndipo alungamitsidwa kwa ulere ndi chisomo chake 여러분 제가 어떤 죄든지 kandi tchimo lotali limene unapangapo 구약에는 양을 잡고 염소를 잡아서 속죄 제사를 드립니다. chipangano chake akapha mwana wankhosa kapena mbuzi kuti apereke nsembe ya uchimo 염소가 죽어서 m'malo mwa iwowo mwana wankhosa ankafa 죄가 사해지는데 ndilo potenga mwazi wa nyama zimenezo kuyika pa nyanga zagwala 죄를 nsembe 지난 죽음을 대신해 죽었는데 ndilo nyamazo zinkafa ifa chifukwa cha 양이 tchimo 죽고 염소가 죽은 그 죄는 ndilo chifukwa cha tchimo ana wankhosa ankafa 죄를 대신해 죽은 것입니다. ndilo ana wankhosawo ankafa chifukwa cha munthuyo 또는 우리 죄를 대신해 죽은 것입니다. ndilo yesu khristu anafa chifukwa cha ife 더 조플레기라. 중요한 것은 법정에서 kubwalo la milandu 종종 사형을 받을 때 pamene kuli ngati chiweruzo cha imfa 그 검찰이 사형을 구형할 때 사형이라고 말하잖아요. sanena kuti mulandu ukhale wa imfa 보통 사형이란 말을
lelo amachedwachedwa kuti alele kuti chilango chake nchaimfa. Lelo imba mlandu amati chani 이런 사람 죄를 쭉 이야기하고 amalankhula za tchimo la munthuyo 사회를 지키기 위해서 likunena kuti dera atetezedwe 법정 최고형을 구형합니다. tikufunsa chilango chachikulu chololedwa ndi lamulo. 제일 높은 형이 lelo chilango chachikulu chololedwa ndi lamulo ndi chilango cha imfa. 그 사형을 받았습니다. ukafa munthu mmodzi umayenera kuti uphedwe. 이번 죽입니다. kodi ukapha anthu awiri umafunika kuti uphedwenso kawiri? ayi. 최고형이 사형이고 chifukwa kuti chilango chachikulu ndiyeno chilango cha imfa. 사형 이상 palibenso china chopyolera chilango cha imfa. 1000명을 ngakhale utapha anthu 1000 mlandu onsewo umatha ndi chilango cha imfa. 들러가 유대인들을 수많이 죽였습니다. 근데 법정 최고형 사형 한 번만 받았지 두 번, 세 번. lelo analandira chilango cha imfa kamodzi kokha ngakhale anapha mayuda ambiri. zoona zimenezi. 그러니까 한 번 죄를 지어도 사형이고 ngakhale tchimo limodzi mphoto yake ndi imfa. ngakhale utapha anthu 10 mphoto yake ndi imfanso. 최고형이 사형. chilango chachikulu cha chilamulo ndiye 우리 한 imfa. 사람 죄를 지어도 사형이고 ngakhale tchimo la munthu mmodzi ndi imfa basi. 1000명 죄를 지어도 ngakhale atanyamula machimo anthu 1000 ndi imfa basi. 수억의 사람을 죄를 대신 져도 ngakhale atanyamula machimo anthu mamiliyoni ma 100 chilango chachikulu chokhuzana ndi lamulo ndi imfa. palibenso china chopyolera chilango cha imfa. 세상 사람의 죄를 다 짊어지고 ananyamula machimo anthu onse a dziko lapansi. 예수님 죽임을. yesu anafa. 그래서 온 세상 사람들 umu ndimene machimo anthu onse a dziko lapansi anatsukidwira. wopelekera chikho anapanga tchimo ndiye 그래서 analibenso njira inaso. 십자가에 못 박힌 예수님의 피를 mwazi wa yesu khristu umene unakhetsedwa pa mtanda 포도주죠. unali vinyo umene ukatanthauza zimenezo. 속에서 나서 이건 너희를 나의 피라. yesu anati pa mgonero kuti uyu ndi mwazi wake umene ukukhetsedwa chifukwa cha inu. 예수님 나 죄를 위해서 흘린 피를 보시고 koma poona mwazi umene yesu anakhetsa ndiye mukundicha kuti ndine olungama. mulungu akutumiza angelo mulolera lowe mwamba wopelekera mkate. 흰떡 세상 주기가 예수님이 우리 죄를 지켜준 그 살입니다. lero mitanga yoyera ya mikate kutanthauza thupi la khristu. 떡이 찢어져 monga ngati mkate uja unanyemedwa 몸이 찢어 주셨습니다. thupi la yesu khristu linakhomedwa pa mtanda chifukwa cha machimo athu. machimo ake atsukidwa. 그렇게 나가요. zikanakhala kuti zili choncho ndiye kuti wopelekera mkate akanakhalanso ndi moyo koma sadatero. 예수 내게 위해 십자가에 못 박혀 ngakhale yesu anapachikidwa lukaso kuti machimo ake asadakhululukidwe onse. 내가 뭘 좀 더 해야 ndiye 한다고 makaso ati achite china chake choonjezera. 거기 위에다 각종 군식물 잔뜩 올려. lero anaonjezera mikate ya mitundumitundu pamwambapo. 각종 군식물이 떡을 다 덮어. mikate yosiyanasiyana inabisa mkate woyerawo. 우리 예수 십자가에 그 사지시킨 그걸 아닌 땅을 오려놨기 때문에 ndiye chinthu china chimene sichili thupi la yesu komano ntchito zina zinaonjezeredwa. 여러분 우리는 체면이 있고 양심이 있어서 ifeyo tilinso ndi chikumbumtima chathu komano chifukwa yesu anatifera pa mtanda chifukwa cha machimo athu. 해야 한다고 생각하는 ndiye 분들 timaona ngati kuti tipange china chake pa machimo athu. zimenezo ndi zolakwika. 정말 zimenezo zolakwika kotheratu. 뭘 해야 돼. sikuti tichite kena kake yaye. 그래서 십자가만 우리를 완벽하게 씻었어. mtanda wa yesu unamaliza kutsuka machimo athu. 나의 죄를 씻기는 예수의 피밖에 chitejali kundiyeretsa mwazi wa mbuye yesu. 여러분 아직도 여러분만 양심이 난 죄인이라고 생각합니다. aliyense muchikumbumtima chanu mwakaso lililo chimwabe. 죄 때문에 아직 마음 kodi mtima wanu uli mwakuda chifukwa cha tchimo? sisakhale choncho yaye.
khulupirirani Yesu. 여러분 어떤 Kandi chimo la mtundu wanji 십자가에 못 pamene anapachikidwa 제가 몇 kaya ni machimo angati 얼마나 가져가 kandi angati machimo 법정 최고형을 받아 analandira chilango chachikulu monga mwa chilamulo 거기서 정말 끝이 났습니다. ndipo chilango cha machimo athu onse chinatha. 그리고 여러분은 이제 예수님의 이름으로 Pano mukukhala ndi moyo mu dzina la Yesu. 술 마던 가는 장은 죄가 많지만 Wopelekera chikho anali machimo ambiri 예수의 피만 koma anangoona pamwazi wa Yesu 다시 무죄가 돼서 예수님 죄를 이미 불받을 죄가 없어서 ndipo analibenso ndi chikumbumtima 전직을 해보겠습니다. samasokera sodala ndi chilango foti Yesu analanda kale chilango. 찢겨진 그 살만 충분한데 Koma lopelekera nkati okhala lokwanira koma lopereka nkati sadakhulupirire amalo nkati zosakwanira 자기가 잘한 거 잔뜩 ndi anaonjezapo zinthu zina pomba pa basiketi zabwino zimene adachita lero zimenezo zilabisa thupi limene lidaphwanyidwa chifukwa cha iyeyo kenaka anaonongeka. 혹시 그런 생각하지 않습니다. Lonselu usakhale monga choncho 내가 좀 더 착하게 할게요. magaza kuti andi lisese lizipita kwambiri kuchalichi lizipeka kwambiri chakho 그래서 그것이 내 죄를 사는 꼼이에요. musagaza kuti ntchito zanu zikhozotsuka tchimo ya 내 죄를 사는 예수의 피밖에 mwazi wa Yesu yekha ndi amene akhozotsuka tchimo lanu. 그 피는 이미 여러분들 죄를 다 알고 ndipo mwazi umene unakhululukira kale machimo anu 다 ndipo akunena kuti ndi olungama tsopano 그 사실을 믿음만으로 pokhulupirira mchinthu chimenechi machimo anu atha 하나님 앞에서도 여러분 pamaso pa mulungu komanso pamaso panu. 하나님 여러분 의롭다고 ndipo ikati mulungu akuti 하셨으면 ndinolungama ndiyoti ndinolungama basi 하나님은 ikati mulungu akuti 의롭다고 ndinolungama 난 이유가 musabwere zifukwa zina yayi aliyense linalezi 하나님은 mulungu 의롭다고 ngati muti 하셨으면 ndinolungama 내가 죄를 많이 lekani machimo ake ati amene napanga ndinolungama. 하고 mupitirize kulankhula zimenezi izi ndiye mukhulupirire 그것이 예수 십자가 izi ndiye zikuthandiza kukhulupirira mtanda wa Yesu kulandira chikhulupiriro cha machimo. 예수 다 이루어난 Yesu anamaliza chilichonse choti muchite nkuko kukhulupirira 가사에는 안 ikakhala la 믿으면 kukhululukira ngati simukhulupirira 죄 ndiye muzakhalabe mu tchimo koma lomwe mukakhulupirira mumakhala omasuka ku tchimo. tipemphere. 거룩하신 하나님 아버지 앞에 Atate wathu oyera tikuyamikani 죄로 말미암아 저주와 멸망을 받아주고 chifukwa cha tchimo kufuna kuti tiwonongeke ndi kutembereredwa koma Yesu Khristu anabwera 명백한 ndi kutsuka machimo athu. 창세기 40장 그 사실을 우리 깨우쳐 주고 lero Genesis chapter 4 akuti zindikiritsa 자기 어떤 행위에 하는 기대를 가지고 anthu ambiri amayika chiyembekezo chawo pa ntchito zawo. 선한 행위 아무 ntchito zathu zabwino sikanthunso yayi 죄를 산 예수 피만으로 충분해 koma mwazi wa Yesu yekha kukhululukira machimo athu. 사한 믿게 해줘. lola tikhulupirire kuti mwazi wa Yesu unatikhululukira 감정이나 느낌이나 osati chifukwa cha ntchito zathu kapena kafedwe kathu 피가 씻은 건 믿게 komano tikhulupirire kuti mwazi yekha amene akukhululukira machimo athu. mwa chisomo cha Mulungu chimene chili pa ife 이번 이런 집회 주연 tikuthokozani chifukwa cha msonkhanowu. 방송을 통해 집회되는 모든 사람을 dalisani anthu onse amene akumvetsera mawu awo 성령이 그 마음을 역사해 mulole mzimu woyera kugwira ntchito mitima yawo zikomo mu dzina la Yesu Khristu apemphera amen. zikomo aliyense. 감사합니다.